WE tu anaknyo tujuah. Rapek. Arindo tu pai. Ang mancari e. Ndak batetele bako su. Bacarai we bako paniang kapalo den. Sia lo ka mambuan e. Mak, buekan leka, Mak, ah. A ka dibuekan, bukalah. Kau bawa apo, Baneng? Ayam, lauak. Banyak nah tu ayam, lauak, iyo lo. Tapi tu. Ya, ya, alah. Talambek lo, ah. Eh, abak pai lo deh. Kama atuk tu, Mak? Hah? Atuk anu ah, lambek ah. Bukan capek nak bawa pulang ko? Eh, ya, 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 malu den tadi ko, Mak. Kayak ko yang nak dotak, ko nak ko kecek lagi, lagi Kamih kini doh. Ado tibo Jumaik tadi ko. Iyo, Kamih kini. Nak batanyo tu iyo nye. Iyo, Mak, ah, ka indak pulo, lagi lah jam 12. Kancang-kancang. Azan tu apo, ndak dapek dah anu le doh. Ayo, ayo. Malu den tadi ko, malu, malu. Hari Kamih awak lah tibo di Jumaik. Iko si Bening ko nak kecek ni lo doh. Atuk lah tasak-tasak tadi. Hari Kamih. Batanyo kini hari Jumat dah. Hah? Atau ndak ado lah batanyo kini hari Jumat dah. Ya, tapi ya, atuk lah pakai takah ko, tantu ka pai ka Jumaik lah. Ah, Bening aniang je. Ah, sasak angok dia. Ah. Mangko e batanyo, ko efek alah gaek, alah gaek, yang model tu palupo, pikun. Ah, batanyo, ko gageh, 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 gageh aja ya. Alah, asai lah, tangguang lah malu tu surang, eh. Alah gaek, palupo. Aku yo bana ndak ado sitinah ko siti alah. Nampak dah ni kau tadi. Aja agiah dia malah lari tadi ya. Paniang je. Apo, Atok, itu ado papatah dek Atok, nak. Ah. Ba, ado urang mancari amak tu, Mak, ah. Ah. Ado urang cari tu, ah. Taliak lah tu, ah, kalua. Sia tu? Wak tinggi. Ganteng. Lah iyo sabana-bana e ko urang cari amak ko. Iyo. Wak bang dah beca. Eh. Sia lo tu? Tahu dah, caliak lu, ah. Oh, Gindo dak rumah dah, ado karajo. Nak. Dia cari urang, urang macam cari, walau nama. Awak je tahu sia urang. Dia cari lah. Tunggu suka lo. Bana, iyo bana nya. Sia tadi tu? Hah? Dah tahu lo dah? Dah. Hah? Manga? Ndak awak kiro e doh, Bak. Hah, sia? Abak dicari e. Ako yo bana. Iyo, abak dicari. Awak takajuik nah takah tu bana. Tu iyo. Iyo lah, tunggu santa ya. Dah takajuik takah tu bana. Kecek awak lah, iyo jodoh untuak awak mah kiro e, ndak awak. Jodoh, jodoh, Gindo rumah hari tu lah, jodoh lah. Iyo, bana. Pambegang mah. Ah, pambegang tadi lah, piak mah. Yalah. Ako yo bana, sia parangai ko, ko yo. Ado-ado je kau. Ko santai tok ko begang ni ko tu. Oh. Nak galak-galak ko dah. Ayo, yo sabana-bana je anak jo induak ni ya. Untuang ado jo pitih ka sadakah ka musajik tadi lai ko mah. Ado lah salah lo. Ayo. Dek apo, Bak, Bak? Bah, dek apo, dek apo tu uang tukang sate kiro eh. Lo bayia sate dek doh. Samo je kaduonyo. Kecek lah tadi ado lah ambiak pitih ka kamar eh. Ko indak. Cucu abak. Yo, cucu abak, cucu abak. Eh, malu dah nanya. Awak ya, nah, salah. Yo, ya, kalau indak bakepeng nan tadi anci malu mah. Batambah malu dari tadi dan pulang di anu, wah. Alah sasek dah nah. Kini ko urang balanjo, indak mambayia, cucu den, anak den. Ni kini indak je kan. Kesalahan banyak 2.000 lah. Indak masalah 2.000 dah, kalau ado, kalau indak bakepeng nan tadi nah, anci malu lah, batigo nah untuk urang nan ka ditungguan eh. Bayia sate sangeneknyo. Cucu abak mah. Iyo, tu cucu-cucu pangajaran awak tu mah. Oh, yang talah je nyo. Kecek den sia-sia nyo nak mancari den tadi. Kiro urang manggaleh sate kiro eh. Ndak babayia piang eh dah. Pitih tinggi mah, cek sabanding eh. Kalau kau bilang atok kau, kau suko lo main dengan atok nak ah. Sok kau jan kau ulang-ulang ni nak. Danga kau nak. Pulang sakali lai, wo, den bau di tukang sate tu. Bawa tukang sate ko, ha, makannyo banyak mah. Jadi tu tidak nak ado lo, ko yo banyak nan parangai ko. Untung sajo ado atok ko pulang. Bana makan pitih anjo. Kecek lah dikecek, lah dikecek an juo, batilanjo-batilanjo juo boleh. Bak ko tu lah pulang-pulang tu, bak cik ko main piti, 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 piti tu, nak ado piti tu. Kan alah tadi matuih mah sekolah tadi. Ko tok ko lah bilang-bilang tu ko. Yo, ngasok ko, yo, mari tu nak. Yo. Kok ado tukang sate lewat, kok yo, pedi ajo lalu, kan. Deh. Ayo, selamat bergabung, pemirsa. Jangan lupa di-tap-tap layarnya ya, pemirsa ya. Ini siapa nih, nih? Buyuang Gambuang, Buyuang Gambuang. Agiah nan paus kini, kok ndak tu kaluang. Den ndak paralu urang miskin di siko ko, sobok doh. Oh, ko manyo ko? Nah ko. Oh, ko miliarder ko mah, ko miliarder Arab ko mah. Agiah paus yo ko. Eh, paus, weh, paus, paus, weh, paus. Ndeh, yo kayo den jadi model ko, ko. Iko yo bana, yo bana. Ayo, nak makan. Ha, itu nan ka dimakan tu. Aduh, aduh, je. Sakik. Bana ka sakik pulo. Paus ko lah, nu ko. Alah, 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 kosong ko, indak ado isi doh. Nasi indak ado doh. Abang, aku sakik, Abang. Manangih lah. Masak nasi tu, Lia. Kan tu, Lia, banyak investasi, muko ilang, ko jadi abak nyo, ko. Kalau cacat, ndak ado nyo jadi ilang, Lia, doh. Kalau, tu, tu lah. Investasi ko, mah, Abang, investasi ko. Iko nan caliak-caliak urang, mangkon bisa urang bagi paus, bagi kuciang garong, bagi istana, kan. Abak usah-usahannyo, nyo. Bare, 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 bare. Makan se lah surang, masak se lah surang. Awak nan di apo ni live lo ni. Ai, bana abak. Kuliah je. Jo. Ha, apo, Bang? Numpang tanyo je, Jo. Ado. Oh, mancari rumah Ila, di ma rumah Ila siko, Jo? Ila, Ila. Iyo. Sia awak? Hah? Baa tanyo? Indak, awak mancari Ila. Iko mah, eh? Oh, iko rumah. Iyo. Kana. Oh, indak, awak ado paralu samo Ila. Weh, balaki jo lah itu mah. Indak. Indak, ko manga namo, eh? Indak mancari Ila. Iyo, Ila tu anak ambo. Ajo ko sia? Anak, ih, ambo abak, eh. Oh, abak, eh. Oh, sangko ko laki tadi, uda tadi tu. Oh, tuo nah uda tu, uda gagah. Oh. Rajin gosok gigi, gai. Kito topi tu pai. Manga awak? Iyo, awak caliak tadi mudo bana, sangko ko uda tadi. Iyo, indak, ambo. Indak ado paralu samo Ila tadi. Manga, weh, balaki jo ulai, manga kanau no. Indak, ko ado paralu, ah. Paralu manga namo, eh. Ko baduo-duo curiga urang beko. Indak, ado batamu samo Ila sabanta jo, ah. Kenalan dulu, ah. Ajong. Namo raso-raso bunyi urang Cino ni, ah? Oh, iyolah, kan pengusaha sukses bawah tok, mah. Masa iyo ndak tahu? Pengusaha, pengusaha, manga cari nak, eh? Manga namo, eh? Awak pengen batamu, ba, tu caro. Lai tahu. Weh, tu anak tujuah. Ba, rapek. Arindo tu pai. Ang mancari, eh. Ndak batetele beko bacarai weh beko paniang kapalo den. Sia lo ka mambuan, eh, sia lo ka laki, eh, beko. Payah mancari tu mah tujuah tu, sia lo ka mambuan tu. Talok weh urang tu dah. Ko, seber-seberan je. Tu sumbarang je dah. Mambuan-buan manga ko, Jo. Awak mancari Ila nyo. Ado paralu. Iyo, mancari, mancari. Anak batujuah, banyak anak, eh, tu mah ka taniayo beko. Beko baranyi gindo topik tu beko. Iko lah nak pulang-pulang ko, ditangkok gara-gara demo patang ko. Ko batetele ko, urang ndak do, urang ndak balaki, laki ndak rumah ko, ndak dicari jo doh. Deh, awak mancari si Ila paniang lo ado ko, Mak. Awak mancari si Ila tujuan iko babaco laki gai, babaco anak tujuah gai, sagalo macam gai. Tu paniang awak deh, awak mancari Ila nyo jo, lai buliah awak ko. Aden tahu nye. Anak den tu iyo kamek, iyo aja weh, tapi ndak takah ko caro e doh. Umi gindo den tu sadang ndak di rumah kini doh, anak e batujuah. Gara-gara koko lo baseserak weh, ko paniang pulo den mah. Tunggu dulu, Jo, saba, saba dulu. Saba, saba, saba dulu, saba dulu. Baa begang-begang baja, awak mancari Ila, saba dulu. Iyo, saba, baa ka saba. Ado ayah, eh, ado lo ka manangguang anak cucu batujuah tu, kiro je tu ah. Eh, kama lo lagi, awak mancari. Talok. Anak den tu iyo rancak, tapi ndak takah ko caro e doh, asal asen we dulu. Alah, ilah paniang lo, baa caro e ko, eh? Baa caro-caro e, baa lo namo e caro e? Ado talok den takah urang, pai, pai, pai. Saba, saba dulu, Jo. Awak kau sabuik Ila, saba dulu. Baa kau emosi je gini? Iyo, pai lah, pai lah ka anak. Deh. Eh, apo kau mangangak-angak-angak? Eh, iko ciek lai, ya. Gindo jaleh nak rumah doh. Eh? Eh, Ila, eh, Ila. Ah, iko nan awak cari tadi, Jo. Iyo, weh, ko baranak, anak tujuah, ko yo bana je. Apo lah, Bang, apo, balo namo Gindo rumah doh. Jan babaco lah. Indak babaco, babaco, balo namo, eh. Gagah pen dulu. Ini baco lah, Bang. Apo lah namo apo? Gindo den tu dah rumah kini tu. Manga, eh, ko batibo lo. Ndak ado ge masalah Gindo kesayangan abak tu doh. Ah, abak ko dek, alah, pos paling tinggi, darah tinggi, beko yo ko lah. Indak lah, darah tinggi, anak cucu dapat tujuah. Abak jangan elok-elok, pasang talingo apak tu elok-elok. Indak marabo-rabo lo manjalehan tu doh, ha. Ah, abak, apak ko nyo, ha, apak Ajong namo, eh. Yo, eh, tadi Ajong namo, eh. Yo, eh, Ajong namo, eh, tadi, ngai. Astagfirullahalazim, punyo abak pokok mode ko bana ya Tuhan. Abak danga ni lah mangecek lu doh abak, apak koko ha namonyo Apak Ajong, Pak. Yo. Nyo punyo tujuah supermarket, ah, bawah atok namo, eh. Eh, lai jaleh. Itu memang weh, iyo urang kayo, tahu den nyo. Cuman, lai ka salasai. Iko ko pindo tupi den tubo rumah lai. Ko lai salasai jo pindo tupi den. Ko lah weh lah ka banua. Ini indak-indak namo tu. Anak batujuah masih serak ko. Tu ayam, tu rambai bampeh ka tungku. Masih serak batua. La ilaha illallah. Bapotong lo baliak, bapotong lo baliak. Danga elok-elok, Abak. Ah. Yu karai kapalo nah abak ko, ya. Karai kapalo laki-laki biaso lah tu. Ah, tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu. Ah, bia awak jalehan dulu, Bak, eh. Ah, babak ka Abak Ila, eh? Abak Ila mah. Ah, yo, babak salah. Tadi kan bajo. Kini dek lah tahu Abak Ila kan. Jadi, mode ko Abak Ila, awak kan pengusaha. Pengusaha bawah atok, tujuah perusahaannyo. Jadi, mancari Ila untuak ka dijadian manajer di cabang nan ciek lai. Ah, mode tu carito, eh. Iyo, Abak Ila kajang-kajang. Saya tu indak kajang-kajang, weh, Gindo ko nak rumah kini. Itu kajang-kajang. Kalau ka anak ka dapek karajo, ah, cocok ah tu mah. Ayo takah tu, kalau mancari karyawan ko memang yang ancak-ancak, yang supel-supel, yang pendidikannyo cocok, pendidikannyo iyo kan tu. Kuek semangat kerja tinggi, ko ambo ko hebat, eh. Gaji, ah, gaji, bah. Gaji, jan disabuik tujuah perusahaan, bah. Awak katuju bana awak tu. Dari tadi lah, baik. Ah, iyo, Ajong, eh. Ajong. Ah, sudah. Katiko gaji gadang, lebar senyum tu. Gaji gadangnyo lebar ni. Dari tadi buat sarapan ni bagus lagi. Iyolah, Pak.